Dawqcawq puq ma. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv ghoeq maer laer ma. Yawqghaq navluf yawzeu baw lof khoer dawqcawq puq ma, ngaq smrmaer nar Maqnarseq Ceuqmuiq laer ma. Nymrcif awq nae yawqghaq navluf nae parya mawr jur-eu mirnae laqkhaq caer mya de. Arlawr nymrcif ngar nar ardanqbae ngae jawrnan jeur tiq mir ngae mir, yawqmir aqnav maqlar-aer khawf ni waqkaq ngae mir yamawr peulanq mir yamawr paq laer tov lof aer maq laer uqshoe nga nya aer jawr nar aerkhawf ni, arlawr heugar bae nae ghawqmya jeq pyeuflar luf-eu ghawqmya jeq javlar luf nar, โควิด nargawr jeq heu javluf mirnae, dzer paq nga. Teu lof-aer tavlanr maqpov kaqtif mirnae, teu lof tsaqlar nga. Arlawr paq maqdir nar, aqnyir Maqnarseq naeq-aer, hawr nae saqlaqma maqlir naeq-aer yamawr dzoer gar nae aerkhawf ni, saqlaqma maqlir, โควิด tif nae, โควิด tif nae jawrluf-a teumirnae ngar lar-iq arlawr teumirnae aerkhawf ni tiqjeq maqngar yawqghaq navluf naeq-aer parya mawr dzoer khawf ni laqkhaq caer mir-a arlawr. Nymrcif-aer lafkhoer nar, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq nga lawr. Ok. Nymrcif laf-anr sawq nar tiq laer tiq-awr nae, nyiq nar jeq laer geuf-a. Maqnga. Yawqjawr aqnav maqlar mir nga yawf lawr. Nyiq laer nar aqmeq laer geuf-a. Gar bae bofdav laf nga. Nar nar smr lawr nar, kofcae. Smr nar yawqghaq yawq maqsiq nya siq ngar tiq siq nya taef. Ngar heu lar cif laer laqkhaq jeq maqnga. Ok. Nymrcif-aer lafkhoer arlawr laf-anr luf-eu deuq laf-anr luf nga de arlawr. Nymrcif yawkawr nga nymrcif laf-anr arlawr hae laf-anr sawq nar comment laf tiq tiq laer khawf toeq laf nya สติกเกอร์ aqjeq smq laf laer khawf smq laf nya hawr nae lafma daeq laf nuima daeq laf aqjeq laer daeq laf laer khawf ni daeq laf nya taef-a de arlawr. Laf-anr sawr ma de laer paq lawr กดไลค์ กดแชร์ laer nga lawr. Ok. Ardanqbae nymrcif ardanqbae laf-anr bae-eu aqsur ghaq nga heu. Tsawrhaq nga ghaq. Nardav. Nardav jaer de-awr, สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Aqbar yawtiv nga lawr aerkhawf ni nymrcif lofsawq ngar civ partaq ghardur nga. Ok, ไม่แน่ใจ Gar hmq geuf ma dir ha. Ok. Hawr nae nyiq ghaq tiq ghaq sawr nga. Sawr nga. Aqnan, aqmeq jer, aqmeq, ภาษา teu ภาษาลาว pyeuf nga. Dawqcawq puq ma de, ภาษาลาว jeq laer ngae siq maqnawq, สวัสดีค่ะ nar, สบายดี laer ngae-a jer. สบายดี สบายดี Ok. Yawqghaq navluf nae parya mawr dzoer mir-aer laqkhaq caer mya teumirnae สบายดี นะครับ สบายดี Tiq jer hae, หนึ่ง jer yawqha. Tov nga laer aqkaq yaq mae yawqha khawf ni aer ma. เข้ามาบ่อย nar nawr bu yawqjawr nav-awq laer laf-anr lar maqjawr mir maqsiq nya nga lawr. Hawr nae tersar aqjox ghae nya laer tiqpov bi aernaeq laf mawf mya arlawr. Hawrjeq nya, aqkar nawba ngaeq ngae ir nae tersar maqgaq lar gar ngae jawr nar nganyaf taef-aer jeq ngaeq ngae jawr maqsiq nga laer haw paq lawr gar nar. Ok, hae, Pirnardav khawf ni laf-anr dzoer ma laer tiq tiq laer teuq laf geuf nga. Hawr nae saqlaqma aer dawqcawq puq ma saqlaqma-awr de-euq jawrsar dov mya lor arlawr nymq-mr aqdui ha yamawr dzoer keuvlar keuvlar-euq nga arlawr. Teumirnae dawqcawq puq ma. Nawr saqlaqma ghaq noeq taq nya ma. Aqbar yawtiv mir maqnoeq taq nya jeq nga. Aqbar yawtiv mir saqlaqma maepyawq yawtiv nga. Teugar baenae. Ok, hawr nae sawr nga. Lawqbae laer kur-a laf jeq laer kur-a, lawqbae laer kur maqsiq-a lawr. Aerkhawf ni dawqcawq puq ma de. Aqlaqcaf ma laer janr paq nga. Ok, saqlaqma aer laf-anr sawr ma laer nga. Jambo, Jambo jaer de lawr, สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ Nar, arnmr, laf-anr sawq nga de, dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma. Aqyawf arcuiv keuq-eu nya กล้อง baenae lawr. Yawqjawr nav maqlar mirnae. Ok, hawr nae miqsur, miqcu nga laf, miqsur nga laf. Miqcu, dawqcawq puq ma de, arnar car nga aqbar. Ok. Tersar gaqlar mir-a de jeq. Dawqcawq puq ma de. Tsawrhaq nga siq nar ghaq yawtiq ghaq ngar. Heukawv yawtiq ghaq nar heu-aq yawtiq ghaq maqngeur nga tsawrhaq nga. Burtum, burtum, aqjeq laer myaq lawq. Tsawrhaq laer aqjeq laer guir maqsiq nga. แล้วก็สวัสดีนะคะ Hawr nae, พี่อัศนัย สวัสดีพี่อัศนัยเนาะ สวัสดีครับ Awr nae hae YouTube pawnae jir ni hawluf nga de arlawr. Arlaeq mawqpov jeq arlawr dawqshaq puq mar de. ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ดูจาก YouTube ด้วยเนาะ Tiqghaq nar YouTube nae haw khawf ni maq comment nya khawf ni jawr-aq nar teumirnae haw khawf ni jawr paq. Heugar deuq nar gar toeqdav laf-eu deuq nar comment laf dav-eu, comment dav laf-eu deuq taef-aer meuq nar maqtoeq nya lawr nymr. Nawr aqsur-aq hawluf nga laer teunav nav laer maqsiq nya nawr maq comment dav laf nar de. Aerkhawf ni dawqcawq puq ma, ยินดีต้อนรับนะคะ Hawr nae sawr nga. Aqjeq laer gui maqsiq nga. Nigar, Miqyaer bosav luf de, guiqlanq huiqma, Miqyaer bosav luf-or. Guiqlanq huiqma de. ชื่อมาลี Nawr yif paq dur nga siq de. Aqyuif lof-aer dur nga. Aqbar maqngeur-a. Aqyawf yif maqngeur, aqyawf yif jir Mali laer kur-aq arlawr. Dawqcawq puq ma de, สวัสดีนะคะ Or, nymrcif gar ya laf buiq tsawrhaq ghawqpaq lar ngaq siq. 你好 laer boftaq geuf-a laf. Maqgui nya nya de paq ma dir nar, 你好 laer maqsiq, aqjeq laer maqsiq. Pae nya nar khawf pae nae smq ช่วยแปลให้หน่อยนะคะ ได้ค่ะ ไม่จะแปลให้เลย Nar lafbuq sanqbof jawr haw mq nga. Maqjawr ha laf. Hawr ngae aqdir haq jawr nar maqjawr haw nga-awr. Ngar jir ghoer deuq jawr haw taef jeq ma. Ghoer deuq jawr haw taef mae. Teudeuq maqjawr aqdir haq-awr. Pinyin deuq jawr-iq, aerkhawf ni pinyin sanqsir teu jawr taef ma. Pinyin jawr-iq aqdir haq, pinyin nar bo ภาษาอังกฤษ awr jeq lawr. ตัวภาษาอังกฤษ gar nae pinyin laer kur nga, in, in, in jeq laer kur maqsiq. Ok, aerkhawf ni gardanr yawcoeq lof hawr ngaq khoer nymq-mr siqnya lawnmr-a aer ma. Nymq-mr jawr nar maqjawr mir mae teu. Ok, aqyawf navluf-anr baenae tiqpov dawqcawq par puq maqsiq laf-anr dzeur-eu deuq-anr baenae, arlawr, กดแชร์ nymq-mr aryamq กดแชร์ nawr กดแชร์ jawr ma. Nymq-mr aryamq yur-awr nae กดแชร์นะคะ กดแชร์กันเนาะ Ok, yawqha maernmr yawqha aqjeq khawf ni กดแชร์ ghae yawqha-euq Facebook ส่วนตัว khawf ni aer ma. Arlawr nymq-mr laf-anr luf deuq arlawr lawr laer hageuf luf ma de arlawr sawr nga siq. Aqyaq sawr nga heu. Aqyaq ceuq muiq. Dawqcawq puq ma de arlawr สวัสดีนะคะ โอเค เราจะใช้เวลาในการที่กดแชร์กันนะคะ ใช้เวลาหน่อยเนาะ กำลังเพิ่งเข้า Dawqcawq par puq maqsiq jeq ngaq tersar gaqlar mya, gaqlar muiq mya laer aermawf geuf nga teu lawr. Arlawr mircif saqlaq arsanq naeq-aer mawrjoer maqlawr nar-euq jawrnar jawr tiq nuiv mir jir-euq ngaq naeq-aer mawrjoer maqlawr arlawr. Hae, YouTube pawnae jir hawluf-eu aqyawf tiq ghaq nga jawrsar dov de jeq guiqlanq huiqma de. Aqgar jawr nae hawluf maqsiq arlawr, ไม่ทราบว่าอยู่ไหนค่ะ ไม่รู้ว่า Aqgar jawr nae hawluf-eu Facebook paw, Facebook maqmuiq mirnae Facebook nae maqhaw nya laf meuq nar YouTube pawnae teu aqjeq mirla arlawr. Facebook maqjav nar beu YouTube nae khawf haw nya nga lawr arlawr. Facebook teu nar haqngeur gar laer maqjav. Ghawqmya gar Facebook teu maqmuiq khawf ni jav nga lawr. Nar WeChat muiq YouTube nar geudoe khawf ni jav-eu jeq nga. Teumirnae YouTube nae khawf ni haw nya nga. Ok, aqjeq nga ขอบคุณพระเจ้า jeq nawr กดแชร์ dzer laf? กดแชร์ dzer lof nawq-anr yir bae ส่ง กด davle ma nawr. Jawrmuiq nga, jawrmuiq nga. Ok, ngar กดแชร์ ma lawr. Mawrlar nga, mawrlar mir-a nga jir-eu. Ok. บ้านห้วยกล้า ตำบลวาวี Awr, Wavi nawr siqnya maqnga ngaeqcawq sher. Awq, nawr le haw laf? Tiqgar nawq nae aryuif nae bofle gar maqle haw nya-aer-awq. ตำบลวาวี nar le haw ma de. Wavi nar aqjeq jeq jav nymq. อย่างล่าสุด ล่าสุด maqngeur nga tir aqdir ha awq tiq paqkaf ler ma lawr-aer paw jir Wavi kur ma. Lavcaf-awq jir ni-euq mirnae hmq nuir khof laer aer nga khoerngae. เมื่อสอง ปี 2 ปีที่แล้ว 2 ปี 3 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว ngae lar-awr nae aer ma teu teu-eu baenae aer-awr ni ห้วยกล้า teugar nar nmr-aq คิดว่า tsawrmyanr gaqhaw gaqdur nya gaqhaw ma. แต่ก็ไม่ได้ ไม่เคยเข้าไปเลย Taqbi siq de, ngar tiqgar กดแชร์ siq, ngaq pyaq kanr baenae sawq-a nawr sher nawr pyaq kanr sawq mirnae. Yawqghaq navluf กดแชร์ nya mae de nar gaq zalar nar ghaq za mya laer khawf bofkhof le nya mae de nar, gardeuv nae guiqlanq sharcaw laer lawr. Aqyuif aqnyir maernmr aqdui, aqduimaf guiqlanq sharcaw jeq aqjeq jav nar khawf bof le nya mae de. Aqkar nmr nganyaf nuima keuv lafkhoer guiqlanq sharcaw naeq ma. Ok, haeq laf-anr luf nga. Sawr ngaq ghaq aqkaq jeq laer gui nga teu. Aqjeq laer boftaq maqsiq, ภาษาจีน maqsiq, ภาษาจีน maqsiq aer ma. Pinyin lawr. Sawr ngaq ghaq. Muiq saw, สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ jeq สวัสดีค่ะ Ok, กดแชร์ dzeur ma ngar กดแชร์ dzeur. Nymrcif or, nawr myavpyawq yawshuif shuif-aer mawr mirnae tsawrhaq laf-anr yawmyaq jeq nga nymrcif-a. Yawjawr navmaqlar, ngaqnyir maqnar siq-awr yawjawr navluf maqlar. Teumirnae aqdui haq naeq-aer yawjawr navluf ya joer mq nga. Ok, sawr ngaq siq. Ngar yuif laf-anr nga. Taqcawq puq ma yuif de. Nae nawr yuif. Ngaq yuif. Aqsur-aq, artuq, nawq-anr yuif, dawqcawq puq ma de. Nawqnyir, nawqnyir, nuikhanr siqlar paq-aer ghae mae. Ghaq jir nawq-anr yuif nar teughaq-anr smq naeq taef-a nawq. Yawmuiq nga, yawmuiq nga, yawmuiq mae taef lawr. Tircif nar nganyaf nar, awr ngae ba ya-iq zaq ngae lawr, tiqkawv lof-aer jawr jawr-aer cae cae jawr jawr. Tiqkawv lof-aer cae cae jawr, tiqkawv lof-aer aqjeq ma ngaq muiq muiq. Yawqgar danr maqtsoeq gar nae khawf ni lawr, garma nawq pu-anr nae ngaq pu lawr, aqyawf pu-anr nae ngaq pu. Aqcawq yanr le jawrgar nae le nyiq-a luf lawr. Yaq pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf-euq yar, aqyawfmaf-euq jawrduq nar ngamaf taf arcuiv garmanr kaq le. Ngaq-euq cae nar jir ni-euq aqjeq ma ngaq, nganyaf taer smq tov-a laer cae mq-eu lawr. Khoermur, khoergawr pu-euq zaq hawr nae teu pu-euq zaq laer lawr. Garma, garma cancaev deuq khawf aqlo bafbar bif bir tae haw lawr. Teulof janr janr tsawrhaq tsawrhaq ma. Tiqjawr mqnoeq keuv haw-eu lof-aer tiqkawv lof-aer nuilar nae, jeq paq nga, Miqyaer dawq ya ngae, heulof-aer parlar nya, heulof-aer daeflar nya laer maqnoeq haw-aq, maqnoeq haw-aq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Nar Miqyaer guiqlanq jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf nga lawr ngar. Aqjeq janr laer baf nae jawr siq-eu aqjeq maqjanr siq. Tsawrhaq yawmyaq nga, nymrcif tsawrhaq yawmyaq nga ตื่นเต้นนะคะ Nar aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf tiqjeq paq-aer mawf mya lawr, nyiqshawq วันที่ 12 laer aqma arnan lawr. Ngaer jeq nya, aqyuif deuq ngaer-a. Arjeq aqma bae noeqkeuv lafkhoer aqma khawf gaqmya de ma de laer khawf, yawqha aqma aqyuif aqnyir deuq yawqha aqma bae aerkhof le nya mae de paw-aq, aqma aqda teu, aqma teu aqdui har bae daefle ngae nae cu naeqlaf-awr yawhuiq garkeuvni ngar ciqcaev lawr, ngaqma beu ngar daefle taf nar ngar cu-awr nae yaerbof bijawr le teu Miqyaer guiqlanq khawf par jaceuq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf noeqkeuv lafkhoer aqma bae gaqmya de laer khawf aernaeq nya mae de, ghaq bif ma lawr. Yawqghaq navmaqtser par ganr law hawr nya lawr. Ngar taer bi ngaeq-ar law nar ngaer bi-euq jeq mya ngaq heugar kawv. Aerkhawf ni aqyawf ngaer jeq nga ngaer, maqma dir ngae nga-eu. Arlawr, aqsur aqyawf aer-eu lof-aer, tiqkawv lof-aer yajawr lawr khawf ni, tiqpawf nav aqduimaf luf lawr. Aqda aqma naeq-aer yawqjawr navluf jawr mir maqsiq-aer-eu, safdawr mir maqsiq-aer-eu maqngaeq mae lawr. Maqngaeq khawf ni, haeqnymr heulof aryaq yawf nae พิเศษ laer pyeuf nga lawr. Yawqghaq navluf ngaeq aryaq mirnae-euq nawr ngaeqdov ngae, jeq paq nga ghawqmae maqngeur ngae ngaeq taf-a nar-aq cuiv awq dzaeqlar paq. Teumirnae, barsar pyaeq ma laftuv nya. Teumirnae, arlawr aqma gaqmya laer aernaeq jer, arlawr ngar jir ni ya tov-iq nga. Gaqmya de ma-eu. Miqyaer bosav bosav jawr de. Miqyaer bosav luf taef nawr. Ok, aqgeu deuq keuvlaer-awq soeq. Heugar deuq maqnga. อาเมน สวัสดีครับ Nawr yuif bae. Aqyir, aqyir jeq, aqyir muiqlaeq, aqyir muiqlaeq, aqyir laer kur maqsiq, aqyir laer kur maqsiq. สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Heu aqsur ghaq nar nawr yuif maqnga. วันที่ 9 ธันวาคม dawqcawq puq ma de, arlawr. Nawr yuif maqngeur paq. Nawr yuif maqnga. Dawqcawq puq ma, สบายดี laer nar jeq. สบายดี Arcuiv gui nya ma, สบายดี teu lawr. สวัสดีนะคะ สวัสดีเนาะ สบายดี พระเจ้าอวยพร laer maqsiq, maqngeur maqnga, อ้ายและเอื้อย อ้ายและเอื้อย แปลว่า พี่สาวพี่ชาย พี่สาวพี่ชาย ใช่ไหม ใช่ไหม ngar mae-aq, aryuif-anr, Aqnyir aryuif hawr nae ardov-anr dawqcawq puq ma de aer geuf mae teu-awr. Ngeur mae nar ngeur mae laer naeq sher. Nganyaf jir nae arcuiv-eu jeq la. ยินดีต้อนรับนะคะ พัชรา พัชรา mae. พัชรา maqsiq, ngar tov gui daq maqgui nya. Aerkhawf ni dawqcawq puq ma สวัสดีค่ะ Sar-aq, แสดงออกไม่เป็นเหมือนกันเลย เขินสุดๆ พี่นนท์นะคะ สวัสดีพี่นนท์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปรานเนาะ ทีนี้น้องเนี่ยไม่ค่อยมาบ่อย น้องก็จะหน้าเขินๆหน่อยเนาะ Ngaq tav aqnyir mae, ใช่ ngaq tav aqnyir mae, ngar 20 khof byan nga, nawr nymq myav khof byan. Ngar nymr 18, 19. ถือว่า yaerbof jawrle-euq lawr. Teumyavni สถิติ gar nae yawawq laer nar, nawr myav khof nae jawrle gar. Ngar 15 khof, 14, 15 khof nar jawrle. Tiqkawv ngar dir nya, ngar jawrle ngae jir teumyav byan taef nga. Nar teumirnae คิดว่าเป็นสถิติที่ yaerdawq khawf nymr lawr, nar beu คิดว่านะ คิดว่า ni ngeur maqngeur nmr maqsiq. Arkhof arcuiv ngae nae jawrle-euq lawr. Ngar khawf ni 15 teu ngae byanlar ngae jawrle ma. Nawr jir ni ngeur nga lawr. Lawr aerkhawf ni nymq nar ngar 20 khof byan ma jawrjir-awr nae nymq jawrjir, oeq khof jawrjir-awr nyiq khof mrluf pyeuf nga heu. Aqjeq barja lar cawba tar tar luf gar nae aqdir nya garkawv barja lar siq. Aqcir, สวัสดีค่ะ Saqlaqma pyeuf nga. Dawqcawq puq ma de, saqlaqma pyeuf jeq nga arlawr teu nar maqsiq lar nga jeq nga. ไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายปีแล้วครับ ยังไงคะพี่นนท์ ยังไงคะเนี่ย พี่นนท์นะ นนท์ yawqjawr navluf hawlar la ก็เลยรู้สึกแบบ พูดแล้วก็มันคล่องปากดี พี่นนท์ พี่นนท์ มันคล่องปากดีนะ แต่น้องไม่ค่อยมารายการนี้ ก็เลยไม่ชินกับพี่ด้วย โอเค sawr nga, arteu, jeq laer gar, ngaq tsawrmyanr lof kur jeq nga heu tov nga lar. Ardeu laer kur gar ni kur mqsiq, jeq laer kur mqsiq, แต่ก็สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กชาย เด็กชาย jeq ธารวัฒน์ ธีรวัฒน์ ธารวัฒน์ jeq สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Hawr nae sawr nga, ใช่ครับพี่ อ๋อ สบายดีครับพี่ชายพี่สาว Ngar ngaq iqdeuq lawr, เรา sanqbof guiqnya lawr sawr. โอเค ใช่แล้วครับอาจารย์ แปลว่าพี่ชายพี่สาวครับ นั่นแหละค่ะ พี่นนท์ พี่นนท์รู้ภาษาลาวด้วยเหรอคะ Heunar ngaq khof pyeuf nga de arlawr, dawqcawq puq ma hawr de. Aqjox-aer nga nganyaf-anr ngar ba cae cae jawr tiqkawv lof nuir ngae. พระเจ้าเสริมกำลังจ้า ขอบคุณค่ะ สุภาพร สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ Ya aqter iqbax sarpyaeq nga. Heugar bae jav mirnae lawr, comment lawqmur gar bae jav mirnae, heugar bae nae haw paq-aer durle nya. Haeq heughaq-eu profile bae yawcar nya, yawcawr mya nga, yawcar nga. Piqshir-aq, aqkaq, aqkaq lafkhoer pawnae aqkaq, aqkaq-eu arbof armawr nae boftaq nga lawr, yawcar nga laer haw nga. Ngar paer haw, ngar nymrcif hawr hawmawr-aer siq heu aqyawf tiq mawr taef nga laer lawr. Yawcar nga nawq lur profile dawqcawq puq ma de, คนที่ไม่รู้จัก ที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักจริงๆด้วยนะคะ โอเค หมายถึงไม่ได้อยู่กับแม่ครับ อ๋อ ใช่ ใช่ พี่นนท์ต้องโทรกลับไปหาแม่นะคะ ฮัลโหล aqma-awr noeqmawr mir-a de laer lawr. แต่พี่นนท์เนี่ยคิดว่าน่าจะพูดอยู่ตลอด ถ้าโทรไปเนาะ น่าจะใช่ โอเค Maqmuiq pawnae jir haw nga. Dawqcawq puq ma de, mircif ghawqmya gar nae haw nga de. Tsawrhaq yawmyaq nga aer-eu lof-aer, miq jeq lar nga, miqtov. Dawqcawq puq ma de, yawf de. Jeq nga, อยากให้อธิษฐานเผื่อแม่เป็นโรคไตค่ะ ขอบคุณนะคะ พระเจ้าอวยพรน้องทั้งสอง น้องทั้งสองคนนะคะ laer geufmawf nga lawr. ค่ะ นุ่นนะคะ พี่นุ่นเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ รู้สึกชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นเลย คิดว่าเพิ่งเข้ามาเลย แต่ nymr hawr maqlar-eu nar bo iqbax ya sarpyaeq nga lawr, คิดว่าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้ามา แต่ก็ยินดีอธิษฐานเผื่อเนาะ nae bi sar cawq mawf jeq jav nar aer davlaf-euq va lawr, kaqnmr-ar siqsaq ngae sar cawq ma de. อยู่กับอีสานลาวบ่อย เลยรู้จัก รู้หน่อยๆ ดีนะคะเนี่ย ดี ดี Gar ngar heumyavni jawrgar nae ภาษา nyiq ภาษา ngaeq nya taef-a. Aqkaq hawr nae ไทย teu ngaeq nya taef mir-a. Aqjeq laer boftaq nga siq, tiq hmq par bof lar-eu jeq. พระเจ้าเสริมกำลัง Durler nga, durler nga. ขอบคุณมากๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ ค่ะ โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ Arsaq saq-eu ghaq arsaer, dawqcawq puq ma de, aerlawr, nymrcif nganyaf nae parya mawr joer nga siq lawr. Ok, ghawqmya tar taq nar ghaq ler ma, kaqnmr arlawr lawr laf-anr deuq arlawr lawr bi laf-anr taef-awr lawr. Nymrcif tiqkawv lof-aer parya mawr joer mir laqkhaq caer mya laer paq-aer maqsiq lawr. Par bof davlaf nga siq, maqtoeq dav maqpar ghae mya nga jeq. Miqyaer-euq dawq ngaeq gar narhaq-eu gharduq lofluf ma de. Miqyaer-euq dawq-anr anr-ir-awq. Anr-ir-awq jeq, ok, ma, ok de. Aerkhawf ni nymq-mr aqkar nawr pardmq hawdmq nga lawr, arlawr pardmq hawdmq nga lawr, aqjeq pardmq nga heu. Yaerbof, yaerdawq dzaw dmq laer nga arlawr, heugar dmq bae nae aqkar nawr ghoflar ma arlawr. Dzeurlaf jawr nae jawr tawf-aer ma, maqngeur nar hawgeuf jawrgeuf tawf-ir ma. Teumirnae aerkhawf ni nymq-mr dawqcar tiqbymr narhaq le, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Kaqnmr dawqcar bymr narhaq-awr nae nganyaf naeq-aer parmawr jeq khof lar ma. Barsar pyaeq ma gharduq tuv nya. Ok. Mqmir-eu maeqhu aqdan bae ngae nae, nawq dawq pyeuf-awr Miqyaer nae jawr-eu mae. Mqmir-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr oe-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar circaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-anr oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzae-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar circaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Iqbax-anr ghaqler-awr nae, lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-eu mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Ghaqkhav-eu ghaq nawr mae, ghaqler-eu ghaq nawr mae, li-eu maqbaw ni uvlanr luf-eu mae. Uvlanr-eu jeq-aq nawr-eu mae, Khanqsaer khawf nawr-eu mae, Baoq huiq-awr zawr muir-eu tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Iqbax ghaqler-awr nae, lmqbymr-anr ghaqler-awr nae, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mae. Pyeuflar-eu jeq mawr nae, mqtav zaqguq-awr nae, Miqyaer-anr yawkhav jaceuq-eu mae. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq maqciq taef nya. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Arnavni huiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr. Ok, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga arlawr. Ircif haer, aqjeq ghae maqsiq, aqjeq ghae nga, tiqpov sher. Nganyaf tiq hawr de arlawr, aqjeq ghae nga. Ok, tiqtof laf aqjeq ghae maqsiq nga arlawr. Maqmawr lar-eu nga lor, aqyuif aqnyir deuq. เป็นอะไรไป ลิขสิทธิ์โดนเหรอ Tiq aqyawf myawf de arlawr. Maqdav lar nya nga. คิดว่าใช่เหรอ โอ้ โดนลบ คิดว่าต้องเอาใหม่ ไม่เป็นไร แล้วใครอะ คนที่ดูอยู่อะ Tiqghaq hawluf teu nawr hawluf geuf laf. Nae irduq hawsher nawq anrler nya nga laer hawler sher. ไม่เข้าใจเหมือนกัน หายเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Tov arnavni muiq tsawrmyanr nga nae.